Chin Net rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, cibai. Tuihsun hi July ni 1, 2025, tlawngkai ni hnih ni a si ih, zanlam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei ding. Kan thuthang pawl tla cu kan Lairawn Kali khuapi ih tlawngta paruk an hloh ti kan rak phuan zomi cu an hmu sal zo. Thailand Prime Minister cu a dinhmun ihsin colhter a si. Thubuai hmatong dingin court in an cohlang. Paisa a um nawn lo ruangah SAC in a staff pawl June thla thlahlawh a pe thei lo. Doctor Ro Ding hnen ih Doctor Run Bik Tai Ṭhio ih cakuat. Irrawaddy ramṭhen ih SAC camp ṭhenkhat cu AA le a ṭuanpi pawl in an la. Tilik ruangah Mizoram ih raltlan pawl bomnak an ṭul zet ti pawl an si ding. A cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo ngen duh a si. Kan Lairawn Kali khuapi ih tlawngta paruk an hloh ti ih kan rak phuanmi cu an hmu sal zo. Sakai ramṭhen Kali khuapi number 8 Business Education High School tlawng ih tlawngta paruk pawl cu himdamte ih an hmuh sal thu an sungkhat pawl in an sim. An hloh ti kan theih ve tein kan hawl ciamco, post tla kan tar, in ra pehtlaihtu tla tampi an um. Tu cu himdam tein an zaten kan hmu sal zo, inn ah an um rero, tiin an sim. Kan dung June ni 19 U Aung Tai ih fapa Mawng Aung Min Nai kum 21, Mawng Kawng Min Nai kum 17, U Caw Luan ih fapa Mawng Caw Zin Phyu kum 15, Mawng Ma Hung kum 17, U San Luan U ih fapa Mawng Zaw Tu Lin kum 15 le U Ngun Uk ih fapa Mawng Bawi Ṭha Cuan kum 14 pawl cu tlawng an fehnak lamzin ah tlawng inn khal thleng loin inn khal rak tlung sal nawn loin an rak hlo a si. An hloh hnu zarhkhatnak ah himdam tein kan hmu tiin an sungkhat pawl in an sim. Thuhla felfai cu simthannak an nei hrih lo. SAC pawl in tlawngta nauhak ralkap hrangih an kaihmi an um pang a si len tlawngta ID card a um a si ahcun tlawng ih zirhtu pawl hnenah simthannak nei in ti thei tawk kan lo bawm thei ding tiin tlawngta nu le pa pawl in an sim. Tufang hi Kali khuapi ah SAC pawl in mino pawl ralkap thar hrangah kaihkhih a tam tuk ruangah mino pawl hrangah ralringte ih kan um a ṭul zet ding. Thailand Prime Minister cu a dinhmun ihsin colhter a si. Thubuai hmatong dingin court in an cohlang. Thailand Prime Minister Paetongtarn cu rampi hruaitu ih thlun ding nunphung pahbalmi a nei tiin an puhmawhmi thu cu cohlang in hmatong dingin Constitutional Court in tuihsun ah thuthluknak an tuah. Himi thubuai hi court lam in an cohlang zo ruangah thuṭhencatnak an neih thei hlan sung cu PM dinhmun ihsin a langten colh sung a ṭul a si. Paetongtarn le Cambodia PM hlun Hun Sen thawn an biakawknak audio file cu zohfelnak nei dingin Thailand hluttaw palai mi 36 pawl in an dil a si. Audio file sungah Paetongtarn in an ramri tluan ih ralkap hotu a relsiatnak pawl, an ralkap hotu cu amah dokalhtu a si ruangah a thu rak zum lo ding ti pawl le Cambodia lam ih duhdan kan lo thlun ding ti pawl a tel thu an puhmawh a si. Curuangah Thailand rampi dan hrampi section 160, subsection 4 le 5nak pawl ih an tarlangmi PM pakhat ih nunphung thawn a mil aw lo a si tiin an sim. Culawng si loin kan PM hi miding fel a si lo hrimhrim a si tiin an puhmawh bet a si. Paisa a um nawn lo ruangah SAC in a staff pawl June thla thlahlawh a pe thei lo. Sakai ramṭhen Tamu khuapi cozah bank ah sumfai a cem ruangah SAC pawl in an staff pawl cu June thla hrang thlahlawh an pe thei lo tiin cozah hnaṭuan sungkua pawl hnen ihsin theih a si. 2021 SAC pawl ih rampi thuneihnak an lon hnu ihsin Tamu khuapi cozah bank ah sumfai an pek bet thei nawn lo ruangah bank in sumfai an nei nawn lo tiah theih a si. Bank ah sumfai a um nawn lonak a rei zo. Mawtaw ih phurh dingin len lamzin tluan ah PDF pawl an um fawn ih inn lon kan phang. Cozah hnaṭuan pawl ih thlahlawh cu helicopter thawn in ra pe ṭheu. Tuithla cu helicopter len a ra lo, sumfai le kan neih lo ruangah thlahlawh kan pe aw thei lo, tiin cozah hnaṭuan thawn pehtlaihnak a neimi mi pakhat in a sim. SAC pawl in an ṭulsammi sumpai, sivai le cathupi pawl cu helicopter thawn an rak phur ringring a si. Thlahlawh ngah lo ahcun rilrawng ih chih ding a si ko. Tulai thilri man len a kai tuk si. Tlawng zirhtu pawl cu cusin a um tikah an zia a um ding. Kan thlahlawh len ni 30 sung kan ṭuan ah ting 2 kiangkap lawng kan ngah, kan daih aw thei lo. Thlahlawh ngah cing hman in kan daih aw lo a si ih, thlahlawh kan ngah lo betbet cun rilrawng ih chih ding a si ko, tiin hmin tarlang duh lo cozah hnaṭuan pakhat cun a sim. Tamu pengpi a saklam le a thlanglam ih ummi Myutit khuapi le Khampat khuapi pawl cu mipi ralkap pawl kut sung ih a um zo ruangah CDM tuah lotu pawl hrangah Tamu khuapi sungah an zaten SAC in hna a ṭuanter ih tuah thlahlawh len a pe thei lo lala. Curuangah an hmalam khua cu a pit nasa, tiah an sim. CDM pawl harsatnak an rak tuar reromi in nuam teten rahsuah a run nei vivo thlang. A rei hlanah CDM pawl ih a rahsuahmi pawl cu mawi zet le thaw zet in an fale pawl in an run ei cing ding a si. Dr. Roding hnen ih Dr. Runbik Taiṭhio ih cakuat. Dr. Runbik Taiṭhio in NUG India palai Dr. Roding hnen ih ca a kuatmi siarnak ka run nei ding. Open letter to Dr. Roding. Dear Pu Roding, rualpi ṭha kan si ih politic ih kan ruahnak a bang awk lo khal le bulpak cun kan hua aw lo ke aw. Tuizan rori ah na thlazuk thawn na thusimmi ka rak ngai. Cunah cun midang ih an rak rel ṭheumi i nemhnget, i confirmter. Na simmi cu Chinmi kan lungrualnak dingah Duhlian ṭong, Mizo ṭong, Chinmi lakah promote kan tum ih cuih ruangah Hualngo ram neih theinak dingah HBO/CDF Hualngo kan din na ti. Duhlian ṭong promote na duh cu ka lo duhpi ve ko. Falam khua ih mithi a um ni lengkhawm hla Mizo ṭong ih an sak tla cu ka lung a kim zet. Rangoon ah maw, Singapore ah maw, Chinmi thihnak lenkhawm hla Mizo in nan sak ding. Curuangah tui Falam ih nan um lai ihsin Mizo ṭong hi rak zir uh tiin mithi inn rori ah voi thum lai ka rel dah. Kei tla Mizo in kum 19 sung Zo eng le hnehtu ih pum rak cawm awtu ka si ih Mizoram le Mizo ṭong parah ka lung a awi in ka lung a kim ringring. Asinain Pu Roding, na thusim ka duh lomi cu Hualngo ram kan din ding na timi hi a si. Tui kan ram ah township thar din ding hi a har tuk. Ram a rung ṭhat le keimai zumnak ahcun Falam ah Rihkhawdar, Matupi ah Lailenpi le Paletwa ah Sami township thar pathum rung um thei sehla, Myanmar ram pum ah township thar 30 lai um bet thei in myone 360 lai rung sin thei sehla. Asinain Falam peng sungih myone thar um ding hi Hualngo ram kan ti lo ding, Rihkhawdar myone kan ti ding. Cuti a si ahcun myone thar hnuai ah Zahau khal, Ngawn, Sim le Tidim hnam khal lungkim tein an um thei ding. Cumi myone ihsi Parliament le State Assembly ih hrilmi ding pawl cu free and fair election ih Hualngo hotu pawl ih an ngah thluh khal le a ṭha a si mai. Kan ram sungih Hualngo hotu pawl khal in Rihkhawdar myone in pe uh tiin an rak dil ṭheu. Kei Hualngo in ram a neih le neih lo ah ka buai lo. Falam area sungah phunhnam hmin ih official ih ram pek awk ding cun ka duh lo. Kei hin ka duh ahcun kan dung kum 10 lai ah USA ra vai thei ka si ve ko. Falam le Chin State ka duhdawt ruangah ka ra kir ih ka theitawk in ka ra ṭuan. Mizo slet Duhlian ṭong nan promote duh cu ka lung a kim zet. Ṭuandan a phunphun a um ko. Asinain Falam peng ih um ciami ramri sungih phunhnam hmin ih official ih hmunram thar din tumnak ahcun zaangfah ten tel hlah aw tiin ka lo dil e. Ka lungawi, Dr. Runbik Taiṭhio. Yauri ramṭhen ih SAC camp ṭhenkhat AA le a ṭuanpi pawl in an la. Yauri ramṭhen Mianawng pengpi Ingkapu peng ih SAC pawl hmunkhuarnak khua ṭhenkhat cu AA le a ṭuanpi pawl in an la ngah fel zo, tiah theih a si. Do awknak a sosan zetnak hmun Limyatna peng le a kiangkap khuate pawl ih ṭanhmun khuartu SAC camp pawl cu June thla ihsin an rak kap thok rero. Tuihrawng cu sunsun zanzan in nasa zetin an kap aw ih June ni 29 zanlam ah SAC camp pakhat hnak ih tam an lak ngah thu an sim. SAC ralkap pawl a thi khal an tam. ralthuam khal tampi kan ngah, tiin an sim bet. AA le a ṭuanpi pawl ih an lakmi camp hi Hintara pengpi Kuankauh khuapi ih SAC ralzirnak tlawng kiangte ah a si. Camp an lakmi thu thawn pehpar aw in AA lam cun zianghman thu an suah hrih lo. AA le a ṭuanpi pawl cun kan dung January le February thla ih Shuitawngyan khuapi le Tapawng khuapi ih SAC camp pawl an rak la rero zo. AA le a ṭuanpi pawl cun Irrawaddy ramṭhen, Yici peng, Limina peng, Ingkapu peng ih SAC pawl thawn nasa zet ih an kap awk rero laifang a si. Yici peng ih SAC pukpi camp 344 kiangte khalah nasa zetin an kap aw rero. Tuihrawng cu kah awknak a sosang nasa, pukpi khal tu le tu an kap. Zan ah vanzam a ra, AA le a ṭuanpi pawl in hmai an nor nasa a bang, tiin Hintara khuapi tualsungmi pakhat in a sim. Kah awknak a sosan tuk ruangah SAC pawl in Yangon ramṭhen ihsin Irrawaddy ramṭhen fehnak lamzin le khuapi luhnak gate pawl ah nasa zetin mi an check rero, tiah theih a si. Tilik ruangah Mizoram ih raltlan pawl bomnak an ṭul zet. Mizoram Lawngtlai District Tuidang, Kaki le Lawngsui khua ih raltlan pawl umnak ah ti a lik ciamco ih an umnak inn pawl a siat ṭheh. Curuangah umnak inn thar saknak ding, hman ding ti an khawlnak ding, ei in hrang le sivai hrangah bomnak an ṭul zet, tiin Paletwa Council Refugee and Humanitarian in June ni 30 ah ca an suah. Raltlan tam sawn hi Paletwa mi an si. June ni 27 ah Kaki raltlan camp ah fang dip 107, Lawngmusu camp ah dip 25, Tuidang camp ah dip 107, a zate kom in dip 239, cule cite pek 100, siti bur 48, innsiat pawl hrangah umnak ding inn 85 kan sahsak. Innsang khat hrangah India rupee 3000 ciar in kan pe ih a zate kom in rupee 255,000 cu DoNER pawl ih zarah bomnak kan va nei thei a si, tiin Paletwa Council in an sim. Chinram Paletwa peng ihsin Mizoram Lawngtlai District Tuidang le Kaki khua ih raltlan pawl umnak camp cu May 31 ihsin ruah a cen ciamco ruangah ti a lian ciamco ih raltlan inn tampi a siatsuah, tiah theih a si. Awle, tuizan kan thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. A cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah tampi kan lungawi. Ram duhdawt bik kan Chinram, Chin